Ciao Perchè se mi metto così è ancora mezzo Comunque lasciamo stare Iniziamo, iniziamo Intanto fai saltare il gioco E niente Eravamo ecco Un giorno si chiese Cosa o cosa sta provocando questo brutto tempo E in effetti Nello scorso episodio Abbiamo incontrato l'aurora boreale Che abbiamo scoperto Che è veramente cattiva Cioè Non funziona Sì, ok Stava carino Ah, ok Let's go, baby Purusigudu Bisubisubi No Sì Ah, ok Perchè Ogni volta che facciamo il video Ci chiede sta roba Io Non ho parole Sei morta Sì Allora, bene, bene Cominciamo bene Allora, aspettiamo un attimino Aspettiamo, aspettiamo Aspettiamo Tanto passa un cuore Vai Corri, corri, corri Vai, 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 vai Ok Ok Ok, no Ecco È di nuovo il pezzo che abbiamo già fatto Ah, ok Che dovevi mettere qua Sì, va bello Lo facciamo così Noi lo facciamo un attimino E poi ci rivediamo dopo Facciamo anche questo qua Tiralo però Ah, sì Facciamo anche questo qui un attimino Tipo due minutini E ci rivediamo dopo Ok, ragazzi Ok, ragazzi Oh, oh, oh Che successe? Non lo so Non ti ho visto Vai, vai Oh, oh, ma guarda che fa questa Ma Oh, mio Dio Sono rimasto Ma sei molto Credes Che è successo? Che è successo? Ok, ti aspetto Ma Ma l'hai visto? Voletevi Trapasso le cose? Allora No Ok Beh Corri, corri Vai Tu, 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 tu No, tu devi andare alla corda No, io ti ando alla corda Stai là, sei là Sei vivo Ma tu sto Ah, ok Vabbè Vieni, mamma Ok Io non sono Non ho trapassato le robe Aspetta Oddio Oddio C'è mancavano cavolini, Giulie Alcuni cavolini Oh, oh, e dai, però, ma nonna Oh Capisco perché va così E sta tirando il filo Oh, là Ok, attenzione, vediamo dove passe Ah, me lo aspetto Non so Oddio Oddio Ok, vedi, ricordi, ricordi Ah, qua, aspetta Oh, ehi, sei pazzo Oh M'ha preso T'ha preso Ma chi m'ha preso? T'ha preso a te Allora, ricordiamoci che qua passa Un casino, un casino Ma cos'è? Oh, vai Pronto che sei pazzo che... Ma che cosa stai dicendo? Vai, tranquilla Aspetta Oh, via Mettiti di provare alla fila Vabbè, tanto possiamo salire sopra Vedi, la scia Eh, sì Basta che controlli la scia Allora, attenzione Bene, qua sotto Aspettiamo qua che mu arriva Vai Vai Opla A questo punto l'abbiamo superato Sta salvando Quando la fancione e la volpe raggiungero Raggiungero le cima del dirupo Che succede? Eh, mamma mia, guarda che vento La bufara di neve diviene più volenta che mai Oh, mamma mia C'è il cancelletto che... Oh Oh, hai visto? Ho saltato in tempo Ma ecco, l'ho fatto cadere la roba Vai Vai Oh, ma è trascinato il vento Aspetta Devo rifare tutto da capo Ma non so se ce la faccio No Ah, perché... È brutta ormai Ma trascinato il vento Quindi mi devo accuccia subito là Oh, non va Sì, già ce l'hai detto, signore Mamma mia, però Guarda che bufera Vai, vai Eh, ma non è giusto Eh, allora io mi accuccio intanto Accucciati Eh, sì, vedi Ah, ok Dobbiamo aspettare uno che passa Eh, però È tanta E non si calma Vi devo accuccia subito forse io Oh Tu accucciati Io devo salire qua Ok, vai E ora Oddio Ah, ecco Ah, quindi devo aspettare comunque E adesso non posso passare più Posso provare? Ah, salto Sì, prova, tanto Ma non credo che ce la faccio Aspetta Oh, mi sono canciata Ok, ok, vieni, vieni In qua Ah Siamo a te letto Aspetta, aspetta Ok, ok, pensavo che sa Abbiamo parlando il tempo Oh, non salta Ah, ok, eccomi Oh, oh Ok, ok, ok Lì mi abbasso Vedi che oggi salta pianissimo, infatti Aspetta, aspetta che sta peggiorando un attimino Io aspetto No, no, quando tira le folate di vento Vai Ok Ok Occhio, eh Eccolo Oh, no Oh, no Eccolo saltato, però non ce l'ho fatta C'entreremo sicuramente da sopra Ok, aspetta Oh Vai Cavolo Uh, va vai Vai, io salto Aspetta Ok Aspetta Aspetta Che mi cadere arriva Oh Ecco Vai Oh Giù Qua dobbiamo tipo saltare subito Perché visto quelle cose Non conviene che aspettiamo che cada tutto, eh Eh, no, cade quasi No, no, non ci possiamo agganciare Eh, sì, che dobbiamo solo metterci in piedi E aspettare il mondo giusto per saltare Vediamo, eh Ti metto Via Uh, vabbè, però Non so perché sono andata qua sopra Vabbè Vabbè, tu continuate giù allora Non so se Ah, perfetto Ah, ecco Allora è la per forza che tu devi andare giù Ok Aspetta Ok Poi Se non cammini tu forse Ah, ok Eh, sì, vedi che io dovevo andare per forza su Oddio, papi No, ci stai sotto, ci sto sotto Ah, ecco, andiamo, andiamo, andiamo Forse se non cammini tu comunque Ah, è calmata un po' pure la Ah, la bufera Brutto Dai, daglielo, daglielo Eh Aspetta, vediamo se lo vediamo Sai che lo devi centrare per colpire almeno Quando, ah, quando si sca... Forse quando si sca... Ah, sì Vai No No, non lo colpisce, porca miseria, ladro Io non c'ho cosa fare Aspetta Oh, ok No, non lo saltare, non lo saltare Ok Oddio Chi ha uccisa Fin della storia Siamo morti tutti e due Come si è permesso? Forse lo dovevo uccidere prima, cioè ce lo dovevo appena prima? Ma In che senso È finita la storia? No, no, non credo Ecco Non può finire così, Jessica Ragazzi, ci dobbiamo salvare, eh Che è successo? Ah Che me? Ah, forse era un sogno No, sta là No, no, sta qua No, forse era un sogno tutto quello che abbiamo vissuto Fino ad ora Non so Non so Ah, ma siamo caduti? Sì Secondo me doveva andare così per forza Perché sopra c'era scritto salta Quindi era tipo un video È filmato, eh, sì Oh, è morta la colpe No Infatti se piange pure lei No, dai Non rivivo però, per forza, così a caso, eh No, sta qua qui Con lo sta parlando, ma Lo sto pregando What? Ma che cos'è? È tipo una Ma che è? È l'altro cazzo era È volo in cielo È rinanina, è rinanina in una nuova forma, oh Ma pure vola Che figata Questa è una novità, non me l'aspettavo Vai Ma do E tu stai a piangere E me l'ho piccina Ciao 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 Grazie a tutti.